Seorang wanita Amerika tertidur di kursi belakang saat mobil yang ia tumpangi tiba di sebuah rumah tempat dia akan bekerja. Pak sopir membangunkannya dan mengatakan Greta harus menunggu pemilik rumah di ruang tamu karena mereka sedang keluar sebentar. Setelah Greta masuk, ternyata rumah itu sangat sepi. Ia pun melepaskan sepatunya dan meletakkan barang-barangnya di dekat pintu. Saat mendengar suara gangguan di sana, Greta memilih untuk naik ke atas. Dia lalu menemukan sebuah karya seni yang menggambarkan pasangan dengan putra mereka yang kemungkinan besar adalah keluarga tempat dia bekerja.